Membru Parlamentu Nasionál preokupa ho atendimentu kompañia balun iha estranjeiru ladún di'ak ba traballadór timoroan sira. Deputadu husi bankada KHUNTO, Luis Roberto, hato'o preokupasaun ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Nia parte preokupa ho atendimentu kompañia balun ne'ebé simu traballadór sira husi Timor la tuir kontratu ne'ebé iha. Tanba ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba adidu traballadór ne'ebé iha Portugal no Austrália atu kontrola traballadór timoroan sira ne'ebé servisu nasaun rua ne'e nia kondisaun. Liuliu iha Austrália, Portugal, ha'u simu informasaun balun husi kolega sira servisu iha Portugal ne'ebá. Ita-nia ema sira ne'ebá servisu ne'ebá, sira mós taxa ba nasaun Portugal, maibé kompañia sira ne'ebé oferese servisu ba sira ne'e ladún tau matan ba sira. Sira toba ho kondisaun ladún di'ak, deskansa ladún di'ak. Tanba ne'e maka husu ba iha embaixada Portugal nian para bele inklui mós adidu traballadór sira ne'ebá, tun para atu kontrola ita-nia traballadór sira ne'ebé servisu iha Portugal ne'e, i no mós iha Austrália. Iha Austrália ne'ebá mós ita-nia joven sira lubuk ida maka sira sai husi sistema, tanba sira-nia kontratu ne'ebé maka asina iha entre nasaun rua be halo akordu asina ne'e, de vez em quando bá to'o Austrália ne'ebá sira la tuir ida-ne'e. Entaun ita-nia joven sira halai sai sistema be servisu buka liur de'it. Ida-ne'e presiza mós tau matan ba ida-ne'e. I terseiru Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa dehan, nia parte sei envia asuntu ne'e ba Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, inklui Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, oinsá mak bele toma atensaun hodi rezolve situasaun hirak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.